Oke teman-teman, kali ini saya akan mencoba memperbaiki mouse gaming saya sendiri, yaitu Logitech G Pro Wireless yang sering saya gunakan untuk semua aktivitas komputer saya. Karena klik kanannya rusak, maka dari itu saya mencoba menggantikan switchnya sendiri pada bagian klik kanan mouse-nya. Di samping biayanya yang hemat, saya juga bisa belajar tentang komponen-komponen pada mouse ini. Tonton terus video yang sampai habis, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya teman-teman. Nah, untuk kali ini, kalian harus hati-hati ketika di setiap membuka ataupun melepas kabel fleksibel yang tersambung ini, karena sangat rawan sekali terlipat ataupun putus. Selanjutnya, saya melepas bagian baterai karena lebih mudah melepasnya tanpa harus mencabut bagian kabel yang telah terpasang.
Kali ini saya tidak akan melepas kabel flex yang ada di atas, karena kabel flex yang saya miliki sudah sangat rapuh dan saya takut kabelnya nanti akan putus. Kali ini saya mencoba membuat helping hand sendiri. Di samping biayanya yang murah dan hemat, dengan barang seadanya yaitu dari jepitan buaya ataupun disebut alligator clip. Ini saya beli di toko elektronika dengan harga Rp10.000 untuk sepasangnya. Kabel listrik ini saya dapatkan pada kotak perkakas bekas. Kalian juga bisa membeli ataupun menggunakan kawat yang agak keras sebagai penggantinya. Lalu saya kaitkan pada pemberat yang sudah saya dapatkan sebelumnya. Kebetulan ini dari bekas pemasangan pintu yang sudah tidak dipakai lagi. Sebenarnya tanpa alat ini kalian juga bisa, meskipun agak kesulitan nantinya. Kita unboxing dulu switchnya. Saya beli switch ini di marketplace. Nama switch ini yaitu Kyle GM8.0 kalau tidak salah penyebutannya ya. Kyle GM8.0 dengan jumlah klik sampai dengan 80 juta kali klik. Berbeda dengan sebelumnya yaitu milik saya yang rusak dengan merek Omron yang memiliki 50 juta kali klik saja. Link pembeliannya ada di deskripsi. Teman-teman hati-hati sebelum membeli switchnya, pastikan kaki switch yang kalian beli cocok pada mouse yang akan kalian ganti. Seperti ini bentuk switchnya. Pada bagian bodinya berwarna hitam dan pada bagian penutupnya berwarna transparan. Ini alat-alat yang saya gunakan. Ada flux solder ataupun disebut soldering paste. Bisa dibeli di toko elektronika. Tanpa bahan ini juga bisa. Selanjutnya ada timah solder. Selanjutnya ada desoldering pump atau penghisap timah. Tanpa alat ini juga bisa ya.
Ini adalah solder saya. Solder saya ini sudah sangat tua dan harganya pun juga murah. Dan yang terakhir tidak lupa adalah switchnya sendiri. Pada proses ini saya mencoba melepaskan switch lama yang berada di kanan dan menggunakan alat seadanya dan menggunakan penghisap timah. Sebelumnya saya belum masih menggunakan flux agar mudah terisap. Maaf apabila saya pada video ini terlihat sangat awam, setidaknya saya sudah berusaha untuk mencoba. Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what you were like. Daripada kalian menunggu lama, saya percepat saja videonya. You fooled me once, but I ain't falling twice. Saya lupa menjelaskan bahwa saya menggunakan tang penjepit. I ain't gonna run, my rise has just begun. I'll shine. Shame on you, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blind. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost. Survive. Now you're all gone, my friend. Bigger girls will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Bigger girls will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. Bigger girls will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Bigger girls will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done now that we Setelah switch rusak yang telah dilepas, selanjutnya saya memasang switch yang baru ini pada tempatnya. Dan jangan lupa ditekan agar terlihat rapat sebelum disolder nantinya. and baby you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around, that
Pada proses pensolderan, saya menggunakan timah yang sebelumnya sudah saya celupkan ke tempat flux. Cara pensolderan sendiri, kalian bisa melelehkan timah pada kaki switchnya. Kemudian kalian tarik timah yang sudah meleleh tersebut ke arah atas, sampai kaki switch tersebut tertutup timah. Ini saya pelajari dari dosen saya sewaktu kuliah dulu, pada pelajaran praktikum fisika dasar, agar kaki switch bekas solder tersebut terlihat lebih rapi. Setelah selesai, selanjutnya saya melakukan pemasangan kembali mouse yang sudah saya lepas sebelumnya. Dan kemudian saya melakukan pengujian pada komputer, apakah switch pada mouse saya dapat bekerja dengan baik dan dapat digunakan. Kemudian saya melakukan pemasakan tombol makro pada bagian kiri dan kanan mouse, ketika mouse saya sudah dapat dipastikan tidak rusak dan dapat bekerja dengan baik. Oke teman-teman, hanya ini video yang saya dapat berikan kepada kalian, bagaimana cara memperbaiki klik pada mouse yang rusak dengan menggunakan switch Kailh GM 8.0 dengan cara mudah dan murah. Jika video ini bermanfaat, jangan ragu untuk klik tombol subscribe, like, komen, dan share. Saya Glenn Anderson Manjin, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.